Nɛr malä kɛ nhiam kɛ na diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel bia kä mal. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyɛk, mɛ la ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɛ kui̱ South Sudan kɛnɛ wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ji̱ kɔn ti bɛc bɛc thi̱n. Ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ tëëkɛ kɛl mi bi kɔn ɛ ŋa̱c thi̱n. Gua̱a̱th ɛ ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn ɛ ala hope Nuɛɛri cɛ bath. Ci tëk Nuɛɛri cɛ lät ciɛ ca jɛ bath. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö guäth kɔn diaal dho̱r kɔn diaal ca kɛ däk. Duundɛ ɣöö tëëkɛ kɛl mi bi kɔn ɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ luaŋ ɛn tämɛ kä ti kɔn kɛ hope. Hope ɛmɔ ɛ Simon Gatwec Dual. Ɛ cäŋ ci ti diaal ci wä ku pɛɛl ci nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec kä Juba, politician Nuɛɛri kua̱rkiɛn kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ɛ cäŋ cikɛ kɔn forsake. Cäŋ cikɛ kɔn päl, cikɛ kɔn riet jɔkdiɛn. Ti kɔn kɛ kɛl mi bi kɔn ɛ ŋäth ɛ gua̱a̱n ɣöö ti kɔn kɛ gua̱ndan kä kuääran mi bi kɔn diaal lɔcdan, ban jɛ dhil la̱th kä jɛ ɛn ɣöö nhɔkɛ kɔn kä bɛ kɔn woc rɛy jiäŋ ti diaal ɛ cuc kɛ kɔn ti̱ni. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Simon Gatwec Dual kɛ lät tin kɔn ti lät ɛ gua̱a̱th da̱a̱n ɛ tëë thi̱n. Guayɛ ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n dee lɛr mi dee jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn. Banɛ ruac kɛ tin kɔn in bɛc bɛɛc tin kɔn in ji̱ kɔn ɛ kɔn wɛri. Banɛ ruac kɛ kui̱ Simon Gatwec Dual kɛ tin gɔw tin kɔn tin ŋäc kɔn kɛ ɛn ɣöö bɛ lät kä kɔn. Ɛ kɛ nhiam Simon Gatwec Dual kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë tëë kɛl kɛnɛ Doctor Riek Machar cikɛ gua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan dee na cieŋ kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ci gaŋni kɛn kɛ da̱ŋ rɛw. Gaŋni kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan dee na deal kɛ Kiir Mayardit kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan dee mal dee jɛ nööŋ kɛ jɛ. Kiɛ dee Nuɛɛr rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ kɛ Kiir Mayardit mi näk Nuɛɛr ni ciaŋ kɛ wɛr kɛnɛ cieŋ dɛɛr ɛ jɛ ni dan ɛ gak kɛnɛ. Canɛ ku ben kä mɛn a thuɔ̱k ɛn tämɛ. Buɔ̱m Simon Gatwec Dual ŋotdɛ thi̱n kɛnɛ jiɛn. Simon Gatwec Dual ŋotdɛ cuŋä kɛ kɔn kɛɛl. Mi ci kɔn jɔwdɛ liŋ ɛn tämɛ ɣöö jɛn tëë kä rialikä tëë gua̱a̱th mi tëë thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn pay ɣöö cɛ lat ɣöö nɛnɛ ram mi tɛl lɔcdɛ i̱ kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn rɛy wec kä Juba ɛ Kiir Mayardit. Ɛ kä cɛ kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɛn ɣöö Doctor Riek Machar ɛ ji̱ ramdan ɛ no̱o̱ŋ mal, ɛ ji̱ ramdan ɛ lo̱k mal. Ɛ jɛn Doctor Riek Machar lo̱k mal. Ɛ jɛn yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ duundɛ dɔɔr. Mi tɛl lɔcdu kä ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn. Ji̱ ram ɛmɔ, siasin ɛmɔ, kiɛ ram ɛmɔ mi guic rɔɔn ɣöö bi Nuɛɛr bikɛ yiɛn ɔ, kiɛ bi wec South Sudan bi jɛ ruac ɔni. Kä dɔl ɛ Doctor Riek Machar kä ca jɛ yiɛn. Ɛ bi lar ɛn ɣöö Doctor Riek Machar thilɛ luaŋ, thilɛ lot. Ji̱n puɔ̱nydu thilɛ mi ŋi̱ci ba leadership. Ci na cikɛ dee mi luäŋ kɛ ruec. Ɛ cäŋ ti kɛ kɔm di̱i̱t mi tëëdi kä ci diɛɛr kɛ nɛɛku duundɛ nɔmɔni ɛ ba. Ɛ mɛn bi kɔn ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ Simon Gatwec Dual cɛ ruac ɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ cua gui̱ni jɛn ɣöö kɛ ɣöö cia jɔwdɛ liŋ kä cia gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n cia jɛ ŋäc. Jɛn ɛn ta̱a̱ kä Port Sudan. Rial ɛn rɔɔdɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bɛ respond kɛ jɛ. Kä kumɛ wut kɛ nɛmɛ, kum wut jiäŋ kɛ nɛmɛ, mi näk Nuääri mɛ. Näk Nuääri jɛn cɛ liŋ. Kä jiɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ̈ɛ̈nɛ kɛn ciaŋ kä social media. Gua̱a̱th mi nakä kɛ mɛnä gaat, nakä kɛ mɛnä nɛy ti di̱t, thil ram päl Kiir Mayardit ɛ. Simon Gatwec Dual ɛn ŋa̱cɛ kɛ kɛ diaal kä tɔ̱tɔ̱. Simon Gatwec Dual cɛ päl kɔn cuɔ̱c. Mi ci Kiir Mayardit cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ ku yiɛn. Cua jɛ guic ɛn ɣöö ci power ran luaŋdan cɛ jiɛn kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuäär kɛnɛ jiɛn. Cua guic ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn in te kä Juba ɛn ɣöö i̱ kɛn i̱ tin kɔn in dee kɔn ŋa̱thdan, hopedan dee kɔn la̱th kä kɛ, kä cikɛ kɔn riet jɔkdiɛn, gua̱a̱th ɛ li̱w kɔn nakä kɔn ɛ kɛn. Jɛ kɛn dee ni gua̱n tin kɔn in ti kɔn thi̱n. Ci Simon Gatwec Dual wee nɛnɛ. Palɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ mi̱eth kɛ nɛy ti go̱r ni kuän. Ci kɛn diɛɛr kɛ yɛ. Jɛn ɛn ɛ thi̱n. Bä lɛn ɛ ben rial ɛn rɔɔdɛ kä. Ɛ mi guic kɔn mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Mi ca kɔn ku päl ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba. Nɛy ti kɔn ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Nɛy ti kɔn tin te ti ruac kɛ counties ni kä na̱k kɛ Nuäär tet kädiɛn na̱k kɛ gaat Nuääri. Kä guic kɛn ɛn ɣöö mi gɔaa kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn ca rɔ̱diɛn moc kɛ dëëcni ti gaŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dee kɛ jek kɛ kɛ. Cua ji̱ guic ɛn ɣöö jɛn thuɔ̱kdan kɔn Nuäärä. Wa gua̱a̱th ɛ thi̱n. Mi bi buɔ̱mdan bɛ lɛni luny jɔk. Ɛ bi kɔn nɛy tin kɔn ɛ dual kɔn ɛ tɛmɛ. Nuäärä tin kɔn ɛ dual kɛ kɔn ɛ tɛmɛ kɛ kui̱ yio̱o̱ni a ka̱m kɛ. Ɛ wuni ja̱a̱ni. Ɛ wa bi gua̱a̱th ɛ ben bä banɛ kɛ lɛ dɔl bänɛ. Ɛ cäŋ dɔl kɛn kɔn ɛ tɛmɛ bikɛ nɛɛ kɔn diaal bi kɛn kɛ naŋ kä kɛmni. Gua̱a̱th mi cuc kɛ thi̱n. Thilɛ kuän mi gɔaa mi cam kɛnɛ kä piny tëëkɛ jua̱th ti ŋuan. Simon Gatwec Dual ɛ jɛn ɛn ɛ beni. A jɛn i̱ cua ŋa̱thdun kɛ cua jɛ päl. Kɛ mi ruac kɔn kɛ thuɔ̱k kɔn Nuääri, ɛŋa mi ŋääth in täämɛ ji̱ Nuäär ɛmɔ mi liŋ ruac ɛmɛ? Ɛŋa mi gui̱c ɛn ɣöö bi Nuäär bi jɛ woc rɛy jiäkni? Ɛŋa mi bi Nuäär bi jɛ kɛn? Mi ruac kɔn tämɛ nɛy ti ka̱n kɛ kɔn kɛ gua̱a̱th te Simon Gatwec Dual jɔɔrɛ kɛ Nuäär White Army. Ɛ kɛn itin kɔn cuŋ kɛ Nuääri kä gaŋ kɛ Nuääri kɛ wäär kɛnɛ cäŋ. Ɛ kɛn itin kɔn tin bukɛ ni ciaŋ kɛ dey kɛ rɛy nhiali ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn ti la Nuäär wɛw tin ca Nuääri ca kɛ kuak. Ŋa̱thnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ kɔn mal kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Thilɛ kum mi dee nɛɛkɛ dee kɛ näk kä bɛ kɛ cɔl ɛn ɣöö jiök kɛn ɣöö luɔ̱nyɛ jɔk rɛy wi̱c. Ti cɛ näk kuɔlɛ ɣöö näkni kɛ kɛn diaal wa lɛlɛ ni kɛɛdi. Thilɛ kum mi dee nɛɛkɛ näk kä bɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö luɔ̱nyɛ jɔk. Kä näkɛ kɛ kuɔlɛ tekɛ nɛɛkɛ ti nhɔkɛ kɛ nɛɛkɛ ti lo̱kɛ. Ɛ kum mi tëëdi nɔmɔ ci kumɛ nɔmɔni. Ɛ kum nɔmɔ ɛ kumɛ da̱rä ci kumɛ tëëkä. Ɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy kɔn diaal cakɛ juc rɛy wi̱i̱ni. Bokɛ kɛ kɛ rɛy nhiali ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti cop kɛ milioni cikɛ wä kä kɛm. Thilɛ mal mi bee kä lar Kiir Mayardit ɛn ɣöö mal a thi̱n. Kä Doctor Riek Machar amɛ ku mal a tha̱a̱ny 2018 peace agreement. La revitalized peace agreement ëë ca tha̱a̱ny ɛ kɛn. Cɛ ram ëëdan ku kɛn la tha̱a̱ny kɛl cɛ cu yɛn. Cieŋ ni mɛn bɛl nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö Doctor Riek Machar jɛ ramdan ɛ yan kɛ na, na̱k kɛ Nuɛɛri kɛ kui̱dɛ. Nɛy ti ŋuan gaak kɛnɛ ko̱ kua̱ckɛ duɔ̱ɔ̱r thar kä mi naŋ Doctor Riek Machar thi̱n ɔ. Canɛ ŋa̱c mëëdan ɛ na̱k kɛ kɔn kɛ 2013. Ca nɛy ti ŋuan cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ, cakɛ näk kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Of course mi dɔ̱ŋ dee raan dee yɛ näk i̱ ko̱ Doctor Riek Machar support, Doctor Riek Machar ɛ Nuäär. So mi na̱k kɛ jɛ cɛ dee kɛn ɛ ca ji̱ näk. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö jɛ ramdan te nhiamdu. Kɛ ɣöö jɛ ramdan te nhiamdu ba ɛn min ca ji̱ dee päl. Juɔ̱r kui̱cɛ ɣöö ram ɛmɛ cɛ ram ɛmɛ cɛ jɛ support. La mɛn la lar kä ruaadɛ ŋäc jɛ ni tɔ̱ kɛ Nuäär cual kɛ Nuäär kiɛ na. So mi guic jɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n different kä Riek Machar. Ɛ ci ji̱n Nuäär mi ce̱tkɛ jɛ. Ɛ bi kɔaŋ ni jɛ ŋäth ɛn ɣöö ji̱n bä ci lɛ ŋot bä la Nuäär. The good thing kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc kɔn ro̱o̱dan. Ɛn ɣöö ɛŋa kä Nuäär in kɔn tin ba Nuäär ruac mi la Nuäär mi gɔaa mi cia juɔ̱r. Ji̱n ci ɣöö ca ji̱ dap Nuääri kä lät ti ci rɔ̱diɛn lot näk kä gaat Nuääri kä bi wee ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ luɔ̱th ci ji̱ Nuäär ram mɔnɛ. Kɔn tëë mi däk kɔn lo̱ŋ kɔn Nuääri. Ta̱a̱ kɛ ɣöö thok duëël ɛmɛ raanda kɛn ɛmɛ ruec. Mɛn mi näk na lo̱o̱ Nuääri in kɔn ɛ nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee do̱r dɔ̱diɛn rɛy Nuääri kiɛ thok duëël dɔ̱diɛn dee jɛ näk ɛ gatdiɛn kä bi kɛn ɛ pal i̱ cɛ mi gɔaa la̱t. Ɛ kɛn yɛn nɛy tin kɔn tin jak kɛ Nuääri kɛ ɣöö bi wee jiäk kiɛ ci Nuäär bi tekɛ mal. Kɛ ɣöö run bä mi wee tuɔɔk kä yɛ bä ba yɛ päl thi̱n ɛn ɛmɔ ba cu guic yɛ ɛn ta̱a̱ jiäk ɛ da̱a̱n ɛ tekɛ yɛ. Ɛŋu mi nyoth ɛn ɛmɛni ci ciaŋ Nuääri cɛ jiäk. Kɔn go̱o̱r kɔn dee kɔn gua̱n tɛ̈ran dee kɔn ŋa̱c gua̱n tɛ̈ran ɛ ram mi lo̱ŋ Nuääri. A cäŋ dhaap ɛ Nuäär bä kä lo̱k ɛ Nuääri. Ma ram mɔ cɛ lɛ ŋot la Nuäär. Ɛ la Nuäär ɛ ci mi̱eth dan kɛɛl. Ɛ ɣöö banɛ mi̱th kɛ kuɛn kɛɛl kuɛn tuɔɔŋ. Nuäär ci ɣöö bi kɔn maath kɛ pi̱w kɛɛl. Nuäär cualɛ Nuäär kɛ ɣöö jɛn mi tëëkɛ Nuäär dɔ̱diɛn mi cuc bɛ cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl ɛ Nuäär ɛmɔ. Nuäär mi guic Nuäär dɔ̱diɛn jɔ̱ɔ̱r ram mɔ ciɛ Nuäär mi tɛl lo̱ri kɛ ɣöö Nuäär dɔ̱diɛn cucɛ ci go̱r ɣöö bi pay kɛ kui̱dɛ ji̱ Nuäär ɛmɔni ciɛ ji̱ Nuäär. Nuääri kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee lar ni ɣöö ci kɔn thil kɛn ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn rɛy wec kä Juba. So canɛ Juba canɛ min päl for once. Ram mi da̱a̱n banɛ guɔ̱ɔ̱r tämɛ ɛ Simon Gatwec Dual. Kua̱r kɔn ɛ ti kɛn kɛn kɔn lo̱k kä kɛn kɛ däk piny. Mëë däk kɛn piny kɛ jɛ ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö kɛn ci Doctor Riek Machar cɛ ɣöö rɛy wec kä Juba kä thilɛ mal mi no̱o̱ŋɛ. Doctor Riek Machar guur ni mɛn ca lar ɛ international community ɛn ɣöö ɛ mal a no̱o̱ŋɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛ na kɛ ci li̱w. Cu lɛl ɛ mɛ̈th kɛ ɣöö go̱r jɛn ɛn ɣöö bi mal ben. Li̱i̱pɛ ni kueny kua̱rɛ ki election ɛ jɛn ta̱a̱dan ti nath ɛn ɛmɛn i̱ diaal a ti ɛ jɛn kueny kua̱rɛ mɔ liɛpkɛ mɔ, including Simon Gatwec Dual ku kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɛ. Wëë rɛy wi̱c mëëdan kä ɣöö bi mal bɛ ben mëë cɛ delegation kɛ cɛ kɛ jak kä ɣöö ba mal ba jɛ wä lat kamdɛ kɛnɛ Kiir Mayardit. But still kɛn Kiir Mayardit ni respond kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɔl tekɛ jɔw ɛ thop ɛn ɣöö Nuääri cua diɛɛr ɛn ɛ thi̱n rial ni rɔɔdɛ kä. Näkɛ näkɛ yɛ mɔ nɛɛnɛ jɛ. So canɛ kuäär canɛ jɔwdɛ canɛ jɛ nɛn. Ɛ ŋakä kɛ kɛn te tekä Jubɛ tɔ̱ni. Kiɛ te tekä Upper Nile kiɛ tin tekä Jonglei kiɛ tin tekä Unity State mi ku Kiir Mayardit kucɛ condemn. Ram kɛl kä ruadɛ Simon Gatwec Dual. Kɛ SPLA-IO Kitgwang. Mëë jiɛn kɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar. Ci kɔn ti canɛ kɛ nɛn. Wuni carɛ kɛ run. Mi ci thil ram mi cärkɛ kui̱dan kä Jubɛ ɛn tämɛ kɔn weri na̱kɛ kɔn ɛ ciaŋ wer kɛnɛ cieŋ dɛɛr ŋa̱thɛ jɛn ɣöö Simon Gatwec Dual jathin kä bumɛ. Kɛ buɔ̱m di̱i̱t mi leny ni buɔ̱m Doctor Riek Machar kɛ ɣöö Doctor Riek Machar mëë cɛ wä rɛy kä Juba ci buɔ̱mdɛ cɛ thil ɛ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thilɛ dec mi tekɛ jɛ ɛ cäŋ yan kɛ jɛ ɛn tämɛ. Kumɛ ramdan bi rialikä ɛ Nuäär. Mi thilɛ Nuäär thilɛ mi cɔal i̱ marɛ wi̱c kä South Sudan. Guic ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö tämɛ i̱ kɛn i̱ rial kɛn kumɛ kɛ jak kɛn kumɛ kä ɣöö ba kɛɛl. No. Ala kumɛ mi thilɛ Nuäär ci kumɛ. It will never happen. Peace without Nuäär ci peace. Peace ni ɣöö Nuäär bikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ kɛn nɛy diaal ɛ kɛ ti pinyda ɛ kɛ ci ri̱t ɛ nɛy ruec kɛ kɔr run ti ŋuan. So lo̱k kɛn Nuääri kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn Nuääri ŋu mi la yɛn ɛ la yɛn thok rɛl la yɛn a ri̱t ɔni. Mi näk nɛy kɛ nɛy näkɛ mi cuc wec ɛ wec a cuc in kɔn mi kɛ jiäk canɛ yɛn ɛn rɛy wi̱c kä South Sudan ɛ kui̱ ŋa kui̱ Kiir Mayardit. Näkɛ Nuääri näkɛ ji̱ Equatoria näkɛ ɛn ram ɛmɔ mi gaak thokdɛ mɔ mɛni ja̱a̱ŋkiɛn bä näkɛ kɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Simon Gatwec Dual ɛ jɛn i̱ South Sudan bɛ yi̱k a kɛl. Ɛ cäŋ ci ɣöö bä tɛɛr ko̱r Nuääri cɛn bikɛ tɛɛr ko̱r Nuääri kä ruadɛ. Ɛ jɛn i̱ kua tɛɛr ko̱r nɛɛni diaal rɛy wi̱c kä South Sudan but mi cɛ wä ko̱ kua ta̱r gɛn Nuääri la thuɔ̱k. Ɛn ɛmɛ yes ɛn ɛ Nuäär bä yi dhil cuɔ̱ŋ ala ŋu ɛ la Nuäär. Jɔw mɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tek mal bä bay.